Hai phano ang tini o thangsani panda o, o pandani twiphangno puila no hambai rwnai. Oro phai manjaknai borokno bo hambai yapharo. Ar ani mic khorang khwnai tongnai, nogo achugwi tongnai rokno bo hambai yapharo. Borokno bo hambai yapharo, borok je jaga phan tongthung, nogo phan tongthung, bazar hozar phan tongthung, dukan pato phan tongthung, borok je jaga khlai tongo, borokno bo hambai ma yapharo. Chwng tini je sai thangkha ani purbo boktorok je kaham kaham thangsa, thangsa chwng tabukni simi ya je thangsa chwng chini ma babu simi chwng thangsa thangsa hwnwi khwnamani. O thangsa bo jaga hwnwi chwng naituk naitugwi ta poito naituk maya. Kintu thanai 19 tarikh o je thangsani mari je phaikha, obo se belai tongthokmani. O thangsa o jagano mankhana, o jagano wngkhana hwnwi je tini chini bubagrani netrite, chini sir NC ni netrite, sir Bebani netrite je thangsani lama phunukha, obo se belai khe kha kaham. Mane kha kaham ma yapharo chini tongnai kami amchaini takhuk tei bukhuk chwngno. Tabuk to sana nangya je thangsa ra khe chwng bahai khe thangnai, obo se chini belai uansukma. Thangsa je, thangsa to phunugwi rwkha chwngno, kintu vote phaio, vote thangnai, election to 5 bosor ontor wng tongo, koto vote phainai thanai, o vote baya, vote ni thangsa ya bo. Je tini thangsa hwnwi nai bwskango chongmari tongo, obono naisugwi chwng thangsani hinmani simi muya. Vote thanai, thanai, phainai, abono uansugwi chwng thangsa ya. Chini je naisikmung je chwng maya sak porjonto chwng thangsa khe samung tangnani he tangwi ma thanai. Aboni bagwi nogo achugwi tongyawi joto kha berjak takhuk bukhukrok je uansugwi tongnairok, bono ang koina se muchungo, tabuk nogo achugwi tongna joraya. Chwng phaidi joto thangsa, o thangsani marino chwng bahai khe chwng manjui thangmanai, chwng abo se nainai. Kebo kha hamyarok uansugwi ba nogo achugwi tongnairokno teibo khe koina muchungo ang je norok bwskangni 24 tarikho chini thangsani marino phunukna bagwi chwng joto nogo khoroksa khoroknwi joto tongsak joto thangmansak chwng jotono ma thanglainai. Aphuru se chini thangsani mari bwthai bwswk bang bwswk thai chwng aphuru se chwng nuknai. Rimo totha chini minister, cabinet minister, chini sir NC, tini borokni bisingtwi khe tini sara Tripura rajyoni chini kungthai barano hamjakgwi tini chwng joto jutho babe khe chwng samung tangna hwnwi je asa swmani aboni bisingtwi khe tini chwng kaisa o jagao mankha chini Atharghat colony, o jagao kaisa chini jonosabha. O jagao o amchaini borok rok jotono bubagra no hamjakgwi, o joto Tripura no hamjakgwi, tini borok joto o jagao manjakha, aboni bagwi tini o jagao kaisa program chengkha, abo bai joto tai chwng tabuk se borok chwng kok rwi mano, je chini o Atharghat colony, hai khe ba chini 5 number ward ni bisingo, 5 number ward ni bisingo joto o jaga amchaini baksa borok tongjak, jotono bubagrani logi thangnai hwnwi chwng bisingtwi tini borok bobo chwng borokno hambai tei kha phunukma bai khe yachak sogwi chwng borokni bisingtwi khe tini chini kungthai barani ba chini bukung barani je tongthai jaga swnamna hwnwi uansugwi tini o jagao kaisa soba wngkha, belaino naithothok soba chwng mankha, haini bagwi paiphlaiya hambai o amchaini borokno tei aswk jora kok saino tini ani kok orono mwthakha, jotono hambai. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Thansa Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha IPFT long live. Long live, long live. Tipra Motha IPFT long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Borok dopha long live. Long live, long live. Chakri chanai jindabad. Jindabad, jindabad. Chakri chanai long live. Long live, long live. Budok chanai long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. IPFT Tipra Motha long live. Long live, long live.